Enw yw Gareth Davies a nes i benderfynu dod i Prifysgol Drindod Dewi Sant achos bod y cwrs yn berffaith i fi. Oedd yn rhoi cyfle i fi wneud cerddoriaeth y cyfryngau a chydig o actio hefyd. Des i yma i astudio yn 2010. Y cwrs wedi dewis i wneud oedd astudiaethau grefyddol. Dwi wedi cael profiad wych ar y cwrs. Dwi hefyd wedi bod i Rhufain a Istanbul, jyst i enwi chydig o llefydd. A hefyd wedi cael profiad gwych trwy gydol. Dewises i'r Drindod Dewi Sant oherwydd ansawdd y cwrs yn un peth a'r bwrlwm oedd ar campws a mae'r profiadau fi wedi cael yn bendant yn byth gwrfiadwy. Benderfynais i dod i'r Drindod Dewi Sant gan bod nhw'n cynnig cyfleoedd anhygoel i ni fel myfyrwyr. Mae'r staff i gyd yn garedig. Fi wedi cael yn anrhydeddu gyda'r cymrawd yma heddi. Falch iawn. O'n i efo chwarae rygbi dros Gymru a wedi gwneud nifer o chwaraeon eraill, codi pwysau, reslo, judo, ond wedi ymddeol nawr a gweithio yn y cyfryngau mwy na dim erbyn hyn. Ond oedd e'n grêt i fod yma heddi, weld y merched yn cael ei gradd rhan amser. Pan o'n i'n chwarae rygbi a'n ei chwaraeon i gyd, o'n i'n gweithio llan amser hefyd. O'n i ddim yn broffesiynol a ddim yn cael yn talu. Felly oedd e'n grêt i weld y merched yma sydd wedi goffod roi lan gwaith a dod i'r prifysgol rhan amser i gael ei gradd nhw. O'n i'n eisiau ysbrydoli nhw a dweud wrthyn nhw gallen nhw wneud rhywbeth ma'n eisiau yn eu bywyd, seto goliau, targedu a gallen nhw fod yn prawd o hunain wedyn.